Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Du, ik mutt mal fragen, kann ik wat utlehnen? Moin Helmut. Moin Helmut. Kumm rin. Moin. Wie sieht aus? Heute wieder gut an. Moin Helmut. Moin Helmut. Sett di man daal, Helmut. Wie? Is dat goot? Nee. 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 Wat loopt mit di? Wi mööt en Frostkorn drinken. Oh, ja. Wat is los? De Katt doot? Nee. Denn sünst nehm wi eerstmal en Sluck. Jo. Wat is denn los mit di, Minsch? Ja. Sühst ja richtig kümmerlich ut. Dat löövst du nich. Na? Thekla hett mit mi Sluss maakt. Thekla? De Graff. Dat Peerd? Dat weer, wa? Oh, nee, weer nich so meen. Ja, dat weer. Bün ik ja woll alleen. Bün ik ja woll alleen, ne? Thekla hett mit mi Sluss maakt. Oh. Se hett di verloren? Se hett mi verloren. Junge. Junge. Ik meen, wi sünd in Fründschaft uteneen gahn, nich? Aver se hett mi verloren. Ja. Ja, nee, dat mutt ok. Op 'n Dörp, dor kannst du ja nich in Straat. Se hett mi verloren. Ik glööv, Helmut, drink een. Dat deit weh, Jung. Ji sünd in Fründschaft uteneen gahn, oder wat? Wi sünd in Fründschaft uteneen gahn. Also inkopen kannst du noch dor. Ja, ik warr inkopen. Du, se hett to mi seggt, se hett sik utnutzt föhlt. Wat? Worüm dat denn, Helmut? Se hett to mi seggt, ik roop immer blots mit ehr un will mit ehr smusen, wiel ik dat Fleesch hebben will ut de Slachterie. So wat an, ne? Ja. Un ik heff mi extra, heff ik mi en tweede Truh, tweede Gefriertruh heff ik mi haalt. Oh, ja. Dor is noch gor nix bi. Kriggst keen Fleesch mehr von ehr? Nee, in'n Moment nich, hett se seggt. Eerstmal beten Tiet un denn villicht ok wedder in Fründschaft. Wo meenst du? Ik heff mi extra de tweede Truh heff ik mi köfft. Dor is nix bi. Wo meenst du denn, dat ik mal Un se hett seggt, se föhlt sik utnutzt. Kann ik mal to Thekla hen denn? Wenn du jetzt mit ehr utenanner büst? Kann ik ja mal dor ran, wa? Se föhlt sik utnutzt von mi. Villicht krieg ik ok en beten Fleesch von ehr, Helmut. Villicht kann ik ok wat hebben. Un dat weren so schöne Tieden mit ehr, du. Dat weren so schöne Tieden. Köönt wi mal mit ehr snacken, ne? Dat weren so schöne Tieden. Fief schöne Daag weer dat. Fief schöne Daag weer dat. Wo se mocht, hett se ok dor, ne? Wenn ik mal torüch andenk, ne? Den eersten Avend geev dat Kassler. Kassler an'n eersten Avend. Un den tweeden Avend, dor hebbt wi smuust. Un dor hett se mi sülvst mitbrocht. Du. Un den drüdden Avend, dat weer een von de schöönsten. Dor heff ik ehr mal küsst. Helmut, drink mal een. Drink mal een, Helmut. Dor heff ik ehr mal küsst. Un dor hett se mi Nacken mitbrocht. In de Truh, hè, köönt wi dat eerstmal rin doon? Denn packt wi dat even dor rin. Dor rin, ne? An'n veerten Dag, dat weer so schöne Tiet mit dat ganze Fleesch un allens, mit dat ganze Fleesch. Nacken hett se dor. Dat ganze Fleesch. Ganze Berg vull Nacken. Jo. Weer so schöne Tiet. Mi löppt immer noch dat Water in'n Mund tosamen, wenn ik an dat schöne Fleesch denk, wat se Ja, ja, Helmut. Helmut, Mensch. Dat is schöne Fleesch. Dat is so schöön, dat Fleesch. Helmut, du sabberst di ganz vull. Du willst, giff em mal en Lappen. Hier, ik heff in de Tasch noch dat Fleesch. Mensch, he is ganz natt maakt, du. Dor is noch en beten Snodder binnen, dat geiht. Ja. Mensch. Guck doch mal hen, wat, Thekla. Köönt wi schöön Groten von Helmut? Jo, un denn, dat se weet, dat wi dat sünd von Helmut. Genau, genau, genau. Jo, denn maak wi dat mal. Köönt wi sehn, wi weet, dat dor immer wat över is. Ja. Ja. Köönt wi dat, ja. Ja. Hett een von jo en Gefriertruhe bruukt? Ja. Ja. Nee, obwohl, wi mööt eerst noch mit. Ja, eerst mal snacken. Ja, aver kannst immer bruken. Kannst immer bruken, ja. Ja. Laat mi